Tini chung boro phaimo ni uddesho le poila wo phaimani program sole ang pho asuh uang tring khemo ong ya. Phaima khe jata bai phone khalai ye, tang jai man jai wa. Bono waktor, district election rao laiphi thanng ra ha ma thai kaha. Khe malai ye party ni brouh rao kau khe tini salai ye. Jang rao ni somosya rao pho no si phai di, tangsa kaham khe. Somoi kami khe rao poisa berai sa kho ye, brang khe pho hahphai nai hing ye, bumui krungnai ou, puila krungnaimo khe abo dei khe no. Ang pho para phaimo khroh ni tong. Khe abo dei khe salai ye miya wo. Salaimo ni se, rao no khe pho kauma salai ma. Khroh khe somoi bo tei phi thanng. Khe bari khakchangma chung. Khe lai thanngnai wo he, phai ha, nang bai joto bai no kauma pho salai thanng. Are bo tini yo phaimo le, asta party ni khe kauma salai mai phaimo phung ya. As a jati modi yo keha chini elaka wo somosya bangma tongmo rao chung nuh tong. Himba lai thanngnai borsa borsi ni yo chung ADC yo sorkar phaimo ni sing yo pho ang bkha bai le ang chumo rao pho no tong. Khe are pho abo yak souhphai mai ya. Mami khe chini thing yo rangkhou poicha funding asuh kaham ong ya ba ye ADC yo khe chung choungmo dei khe samung tang chu tong pho no tangmai ya thanngmo rao bangma problem tongmo ba ye. Abo nrao pho no sinai, chini Maharaj ni Facebook rao pho no nang nuh khna. Je lai thanngnai chini budget wo bo bosor ni ya, lai thanngnai bosor, first bosor wo chung mo 5,500 crore ni above chung budget pass khemo zaga wo 619 koti brang approve khe ha Government of Tripura. Kintu ei zaga wo matro brang sa rang ni hing khe 341 crore chouh se chung no ri tong. Khe abo dei ma rang sorkar no chini je kormochari rao no beton ri tong pho sky kok. Borsa ni beton se chini 450 crore ni kasakasi se thanng. Sorkar ni bibhinno employee rao no salary ri ou, maintenance bangma official khorsa tong ou, abo dei ma rao se. Khe ma wo se abo dei khe se rang di hing khe chung development khe mchu tong pho no, chini brouh ni somosya no tini somadhan khe nai hing ye chung tong pho no, khe mai ya mo bangma lama tong. Aro bai ye taoh wo to chung asa khe ou, boro chini sorkar judi se achouh ha hing khe bo buskang wo nrao joto ni phan bai achouh mai ha ong sing khe, chung asa khe ou, chini bangma somosya chung somadhan khe mai nai hing ye chung asa khe ou. Khe nrao ni, specially nrao ni somosya to ang to si ya ya. Skang ang politics wo phai ya khosni skang pho si ou ang le boro le, bo ni nrao ni somosya le. Mang khe politics wo phainai nangmo la le, lastly wo ang nije pho politics phai le mchu ya. Onek bosor tong ye politics phaima thanngmo ni karon tong ou. Abo le ang nang bai salai ye, mane khnalai ma hingmo ni kau ya, hing pho aini thing yo mojburi ongmo tongmo ni bai ye ang ma phai. Are khe ang onek agency yo politics wo join khe ye pho no ang tongmaimo no scope le tong ou. Are pho ang politics wo asuh interest ong ya mo ni bai ye NGO khe ye somaj ni samung no tang ye no, arno state mate chakri khe tongmo no. Are phi pho abo bai khe ye chini je choungmo, je tang chumo, abo yak souhmai yamo bangma problem tongmo no nuh ye se baidho ong ye politics wo phainai ongmo ni karon. Khe politics wo phai pho ang nuh ha je sorkar ong ya khe, politics wo phai ye paiphi tongna pho sorkar wo power no tui ye tangmai ya khe, abo pho hei hei se ongphi tong. Khe ong bai lai thanngnai yo chung power phaiphi mi pho ADC wo le power tong pho no asuh power tongmo bo kroi dei se ong tong. Khe abo dei khe bo ye khokchuimo tong, chung tang chu pho tangmai yamo rao bangma tongmo bai ye. Chung taoh wo buskang le jodi se phai mi khe, chung bo samung le chung khe mai nai hing ye ang asa khe. Khe tei phuh nang ni problem rao bo ekdom boima mthai lai thanngnai pho ang sa ou. Tripura sorkar implementation ni part wo bari weak khe ha, brang gapility khe ha. Settlement process delay asuhmo ni karon le brang chung no brang ni sleh di sleh di yo youh ya khe samung tangma tong di khe brang nuh ou. Khatongmo kroi brang ni thing yo, kha bahchamo kroi. Abo dei khe nuh ou. Mang khe zaga thir khemo ni sing yo suru khe ye, nang ni joto suh case dol de hing, joto suh nang ni maimarma agreement, part of agreement no je tongmo agreement ni mutabek wo implement khema wo se brang, abo no pho se brang khema mchu ya. Ang tai pho ang phaiyong sa dei, chini Bipin sa dei, central government no chung dus ri thai le kroi. Central government brang ni part wo brang jotesto kaham no khe ha chini Bru rao bai, specially nang bai. Himba Tripura government khe ro khe uaingsa sorkar ongmo ni baoh ye chung no te onno rokom khe naimo ni karon no se bo gaphiliti ong tong kho se. Amo no lai thanngnai pho ma sa ou je chini Maharaj jodi se bono bo issue rao no pho tuisa ye khna sa ya ong sing khe, chung tre lai thanngnai CPM sa 22 bosor wo koi tuisa ya bono sa, kau tuisa mai nai kroi bo ino koi ar ma tong. BJP IPFT sorkar phai pho keha pho tuisa nai kroi pho. To pho bung phai ye kau tuisamo ni sing yo no tongman bo khe asuh jora agreement jora le khe tui ha. Khe bung le sorkar solong phi ya bai khe abo samung tangnai le koi sorkar song phi tong khe. Khe rang pho poicha pho brang di se phaiphi nai khe. Khe aro wo khe chung sasingmaimo, samuha sasingmai ou je kma mi ong ya ong tong, kma mi delay ong tong. Abo zaga wo hai brang tongchumo no aro bini. Are pho brang abo no accept khe khe se ongnai le jao. Khe lai thanngnai rao chung pho meeting rao ma thanng ou. Aro committee brang re khe jana ni signatory rao bai plus chung no pho keha knoi ri phi ou. Ongphuh rao ma salai. Zaga pho chung tong ni hingmo zaga. Keha pho khaohsi ya. Forest ni zaga. Ebong local ni brouh pho abo objection kroi. Unma rao khe brang tui phi ya. Abo dei rao khe nini case dol nini maimarma, boro no pho ada ada 6-7 mas pending khe tong. Khe bo rang kmoi no ba rinai sri bo bas. Khe 5000 rao le ekdom keha family chole naima, boro le keha ekdom ma hene tola tres bara le ongmai si ya. 5000 rao bai le brouh drao tongmai nai rao tola. Poribar no tui ye chari tongmai. Khe ma poronto bondo khe tong ha. Khe pao ha bai tong ya o je nang ni abo 4 lakhs je package, abo fixed deposit mano no asa ye loan mala. Khe loan mala boro le kaham kau ya. Interest tong le karo ba. Abo interest ri ye bai doi lanai na. Khe bodei ma somosa rao nouh tangmo tei bo jeng nang sa ha. Nouh rao to bo se bodei ma sadharon nouh rao to besi khe boro jure 1 mas. Manoi materials kapai hang khe 1 mas rao somoi nangnai, ba 1.5-2 mas nangnai. Khe ba rang no available khe ri khe samung pho dai donai le koi. Khe rang se 6-7 mas por por waiha di khe khe. Bo le icha khe delay khe tong ja. Khe bodei ma rao somosa gbangma nang thing yo tong ou, abo pa zaga wo no tong ou, ang pho lai thanngnai yo pa zaga wo ang berai ha. Election ni somoi yo pho berai ha, bo lai thanngnai election somoi yo pho. Abo ni skang pho no ang berai ha. Khe kisu kisu zaga wo chung implement khe ruhmai ha, somoi shortage ong thanngmo ni bai ye election ni skang wo joto no blanket te churi rimai nung hi chesta khe ha, kintu riruhmai ya tha, kisu zaga le ri ha. Jemon ta Asapara, Naisingpara, jang nang thing yo khe aro rung hing phai ha, brao pho list joma khelai thou hingmo no je, brao mo te list khe khe aro bai chouh khe la khe le ha khe maha khe nai khe. Hing khe ang choungmo le abo asuh ong khe jang Bandarima so khe cover khe man bo ye se, je bises bises kroi ma rao no rilai khe de ham no hing ye samo no brao pho abo dei onglai ha. Khe bre bre khe list khe le ha brao no bo list khe bo le ang thanng khe, khe jang tre election ni ma tang thanng khe ang khe sa stock tong ou. Abo tongruhmo pho tuikhouhmai ya tha. Khe abo dei ma rao somoi sang tha. Khe tui ni bepar wo pho nai nai ha chini ADC ni hoite wo khe bo submersible bo mini deep tubewell jora chung khe mai ou. Abo ni bara khe chini fund kroi mon karon no crore crore khe nai khe chini sombhob ya. Hing khe abo bai toro nang bai waiha salai phuh wo, tui rao maithao thai ya asuh. Bo ring well dei ma, tma dei ma khuihmo bai le asuh maithao thai ya di khe khna ou, bo ye ma project no khe nai ang choung tong ou. Bo taoh ni dry season no gari bai jora pho de tui riphai mai no, abo project no se khe khe hamnai hing ye taoh ang choungma tong. Khe sorkar jodi phai ham khe, tei phu sama nang ni ro wo chung nangkuhmo nangkuhmo manai. Jemon hospital. Hospital nang ou, Santipur wo already construction pho se tong. State government no chung sa ha, bono chung no ADC no handover khe di. ADC no handover khe khe chung bono take up khe ye chini doctor rao no ro hoih ye, bono chung service khe mai ou, utilize khe mai ou. Khe taoh khe nouh le tang te ou kaham no, building le kaham no ta ha. Kintu aro brouh kroimo ni karon, management kroimo ni karon no msou rao ha thoi tong ou. Khe are mani asuh crore crore project rang khorso khe ye, abo no yak thaoh so khe, okay, jumimo dei khe koisai sa dei, muha pho utilize khe ya, muha pho chuh ya khe are bera khe. Abo no taoh wo chung uchih dubara sai tong, jodi sorkar phai hing khe to tre salai nai. Chung sorkar tha hing khe to bo to chini yak wo se phai tha. Abo khe immediately chung bono start khe nai. Jehetu construction tong tong ou ba. Khe ron ching yo Santipur jora ongphila khe, ongphila khe sale, upai phira nai di. Khe ongbo ye ron ching yo lama kaham ma ong nai. Lama kaham khe se chung aro hospital thanng khe nai lama rao kaham khe se thanngmai nai. Khe se abo ni bade wo pho, basuh brouh bangmo zaga wo khe sub center dima rao le nang. Khe abo to purbe part of the agreement wo pho no tong ou, are bo sorkar bebosta lai ya ha. Ang taoh chung jodi se ma tang ha sing khe, bodei rao chung ma la nai. Ro pho sob somoi yo doctor keha le available. Mane emergency case wo sale bo ha le problem solve khe mai dei jora pho. Tuimaimo onai nangnai Bandarima, nang ni jang bo Bandarima bai so lasing ye, boro nang para duita lasing ye cover khe maimo ja. Khe bodei khe rao chung ma khanai, tre maha khe school. School chini bai ye sikha, sobse chraiha rao, chini chraiha rao, basuh bosor nang je rao tongmo. Je mma mpha sasu chuhmai nai brouh se lekha phrung ye, kari ye, kaya. Kaya pha pho no, kosto khe pho no je phrungmai nai ha, phrung ha. Onek chrai rao ma pore ya ma tong. Khe abo dei khe ong tongmo chung no, obra ni generation pai kha. Khe buskang rao le chung nai hing ye nai nangmo le bo no nai hing ye nang ou. Ang mi rao school kaham ma khe nai. Chung rao taoh le high school jora demand khe nai. Khe English medium khe ye high school jora khe ye residential jora ha se khe. Board center chung jodi yo Ananda Bazar jora pho thanng mai pho. Ro class 10 jora wo chung pore maimo. Khe khemai nimo bebosta ma khe nai. Abo ha sing khe ro ni chraiha rao chung boro kaham khe sikha pai nai. Khe abo pho chini brouh khe school ma chouh tang ye master phathar phaimo bai ong ya. Aro pura master so tongnai nang se. Khe ADC ni sing yo taoh wo chung choungmo khe bodei no. Keha cluster khe ma no nai ou. Aro pura master soho joto nini hostel facility pa mai mi songma tongma pa pura khe boundary bsing pa compact bo ekole bo model ni nong khe ha actually. Khe abo dei khe tongnai no. Khe keha knoi se baire ni phai pho, kom se kom aro tin char jona teacher sob somoi available khe tongma ja. Abo dei khe khe ma no nai tong ou. Jodi se sorkar phai ye chung taoh sa DC rao fund rao available ong khe, je khe pho chung abo no plan ma khe nai. Khe abo ni bai nang zaga pho no chung no ma ri nai. Zaga pho nang phimba keha school khe nai khe zaga ni pho kroi ri. Abo dei ma khe yang sing khe mang nai, aro ni chini chraiha rao tongthai le mai ha, cháma pho bebosta ong ha, lama kuma pho ong ha, are pho lekha pora wo khe nang uklau chá tong. Khe taoh ni jugo chung lekha pora jodi se uklau chá ha mane onek abo se chini bai number one chung purthimbi yo tola kláimo ni kha. Himba abo dei rao no chung jur ma ri nai ni buskang. Khe tre ma khe, chung jehetu taoh wo party hing ye samung tanglai phima tongmo ba. Abo ni kauma wo pho no jodi interest tong nang mi khe, nrao pho chung bai baha taoh wo to chini chung keha ro ni Kanchanpur ni keha ba Tripura ni keha nagorik ong ha ba. Chini vote ri mani odhikar bo chung mai ha ba. Himba ye nrao thing pho je brouh interest ong nai, je party yo phongthu, abo le gonotontro ha ba, chung samai ya, are phi pho chung keha party mon bai chung le chini party ni kau no no sa nai. Chini party yo je structure tongmo dei yo, YTF, Youth Tipra Federation hing tong ou, TWF, Tipra Women Federation hing tong ou. Erpore Block Committee, Tipra Motha Block Committee hing tong ou. Bodei khe division level o keha committee tong ou, abo ni bade o district committee tong ou, ebong central committee tong ou. Central committee to taoh jora to form ya khou. Khe taoh jora chung form khemo khe district, block level, abo dei khe tong ou, khe primary level o tong ou. Khe bodei khe nung ba ye, abo rao pho nang no, nang pho taoh le participate khe maimo, nang pho sujuk mai ni nang nai, ang ni nang pho sujuk lamai nai. Jodi interested person tong mi khe, chung ta senior citizen ni kau tei bung, ang sa. Senior citizen rao no ang form khe nai ni chungmo khe bo le chini Tipra Motha ni structure rao le kuli kuli khou. Are pho ang nuhmo khe, ang chung pho NGO khe phaimo mi sale abo dei ma rao experience naimani. Party khe ya khosni skang pho NGO rao tang phaimo ba si ou. Chini taoh ni political party ni khe structure kasouh ya dei khe mo nuh ou. Ma mi hing le jemon senior citizen rao no kuno committee gothon khe ri ya ni karon o, ma ha party yo experience holder khe abo senior rao tong. Abo experience wala rao no khe bo side khe the ha. Je abo chrai chrai ma bai sanaima khe bo party yo mukho bhumika mai tong ha. Hing khe ma ha ro contradictory hingmo dei phehlaimo bangma no tong ha, mane phak kaohlaimo no tong ha na khe. Gaping mo, nuhmo nuh ong tong ha party. Khe abo ni bai ang choung ha Kanchanpur wo, jepho tre tre side wo kroi pho tora tho chini Kanchanpur wo officially approve phi ya pho. Chung ro ni elaka ni brouh approve khe ye pho. Apatoto bodei khe samung tanglai gra nai hing ye chung no bai sa senior citizen rao no kha man bo ye uddesyo mala mon kha. Tai bo sa dei jemon chini brouh, o jemon Santi Ranjan song rao political songha khe ye yakar tong ha, othocho chini party no tong ou, ta bodei ma, brang dei ma, houhgra rao tong ou. Kintu zaga kroi meeting khe brang le khe portfolio kroi bai khe chair ter kroi brang no le ri ya, keha pho man sonman ijot rimo zaga mai ya tong ha brang. Hing khe thanngnai biya, bahcha tongnai biya, chouh tongnai biya hing khe brang thing yo pho onek somoi yo mkha wo frustrate ong ha. Abo dei rao mo ang prai somoi no ha. Khe mon bai ye abo gap no fill up khe nai panda wo keha senior rao no kha ye keha platform toyar khe ya ri ma hing ye ang choungmo bai se bo 28 tarik yo keha meeting. Khe aboro nang ni houhgra rao pho jodi interest tongmo sing khe chini party yo, Tipra Motha party yo taoh wo chung bodei khe plan khe tongmo ba. Aboro nang ni brouh houhgra rao no mmung list mai nai. Abo aro chung bai pal thanng ye meeting yo pho nang ongsogrohon khe mai nai, tongsing mai nai. Kuno problem kroi, taoh wo to nang pho keha ro ri keha voter ong tongmo ba. Nang pho keha sathai pho tong ha, ebong dabi khe thai pho no tong ha. Abo ye party yo pho nang zaga la se nai nang nai. Mangmi ye re khe nang thing ni problem no ang naiha le phathar ni tongmo bai ye sisouhpai ya ong. Khe nang thing ni brouh ong khe taha sikhouh mai. Omo bai nang ni problem no le nang se sa nai nang nai. Abo ong khe se party level wo pho kau kasa nai, abo no discuss ma khlai nai, decision ma la nai, solution ma tuibi nai. Abo ye chung pah zaga ni brouh ni member chini dorkar nang ou. Abo ong khe se chini somosya no chung tre halka khe sohoje somadhan khe maimo lama tong. Abo bai ye nang no youth wo pho ong thou, block committee bo taoh buskang chung khasle nai nang nai. Block committee wo pho nang ni brouh tongsing mai khe ham ou. Khe youth rao pho TWF broi mthoh ni wo pho nrao ni brouh tongsing mai khe ham nai ron pho. Abo re nang no pho sani ni choung mi phai no. Khe abo ni bade yo khe tei bsamo development ni part wo bo le chung sorkar phai khe achouhlai ye, taoh wo tini bo achouhlai mai ya. Tre kaham khe achouhlai ye nang leader rao bai kaham khe achouhlai ye chung bo no plan ma khe nai. Chung buskang wo kma kma samung tangnai nang nai. Tini tui ni somosya de, lama ni somosya de, school de, tre tre hospital ni issue de, kaham khe plan project la ye buskang wo chung kaham khe ma chouh. Sorkar jodi phai, abo no chung daiphroi phroi dore nai bai ye process ma khe nai. Nang khe engineer rao no tui ye estimate khe nai de, ma khe nai de officially work bai pho no chung ma tang ma khe. Khe abo dei khe chung tanglai na. Khe tini yo chung bang asuh Lama klau man no chung asuh salai thanng man ba bo phai phai mi ya ba. Khe tini yo chung verbally chung kauma salai ma le, salai ni ma phaimo le bono je chini ro wo nrao pho keha, mata modi yo chini committee yo nrao pho tongsing phai mi nai. Chung most welcome, nrao no welcome khe nai, nang jodi se phai ham khe kaham kau. Hing khe tre mungha khe tei bo je Bipin samo, nang ni je somoisa rao no, abo no chung somoi la ye, nang khe nang bai so khe thanng ye, tre waiha bo sorkar rao gothon pai poro. Jodi se chini sorkar khe to tre easy no ha, je ja. Sudu nang bo nouhthai maimo, lama maimo, nang borok bo bai to nang thanng ya khou. Tre thanngman bebosta nang. Agriculture land rao kroi khou. Bro nang bagan khenai, bro kma khenai, kuba haba pho nangnai le koi bobisot rao. Sudu bo package to actually 2 bosor, 2 years chouh bo se ration to free na. Hing khe cash dul pa bo no na. Khe nini brani agreement no je tongmo dei to pa to ongpai ya no ong thanng khna. Ang chimon jora khe taoh jora mcha abo package ni rang spai ha brang. Abo rao to chung ya busi nai le mi nai le koi. Khe pai thanng phi khe sorkar khe central government khe ta demand khe nai pho state government chi no through to, through state government chi no ma thanng phi nai ba. Je boro a khe tam kam tamo le, abo le bo asuh bai le chasuh ya khou. Aro mi bo incomplete tong khou mon bai brang no taha extra fund ri man bai chung. Abo dei rao pho propose ma tinang nai. Khe boi boi da da practically abo problem se phainai ya ang nuh. Mang khe lai thanng yo sorkar onek rang pho poicha noi se kha brao. Mane abo no misuse khe ha. Ang bai nani rang le pais tong na onek se. Arpho samung khe bo incomplete tong. Paiso ya khou. Onek se baki tong. Abo dei khe ong tongmo nuh tongmo. Ang mi abo dei rao no pho chung buskang wo kaham khe ma salai nai. Khe asa khe o nrao joto pho cooperate, joto chung krunglai samung tanglai nai buskang wo. Khe abo ni bade wo chini brouh onek somoi yo, chini bsing yo pho no tanglainai bai tanglainai same group, same party ni ong pho no onek brouh keha knoi tong ou, misguide khe nainaima, o dol bai dol wo pho tre keha no hamya sanaima, abo dei ma rao pho tong ou, ami abo dei ma rao pho khub tikna onglai di. Brouh, onek brouh tong ou, nijini phaida lani bai ye, tre keha no dol bsing yo pho no hamya sa ye, abo dei ma brouh pho no tongmai ou. Ami abo dei rao no pho chung mamchilai nai. Abo dei ma jodi se ong ha sing khe chini weak ong nai. Khe ong bai ye je brouh sacha kaham khe samung tangnaima no chung buskang wo front no ma tuibi nai. Abo ong sing khe chini leader rao jodi se sacha babe tang mi sing khe chini jati buskang wo cha ye thanngma, ham ye thanngma lama gbangma nuhsao ye tong ou. Sudu chini Kanchanpur ya tre tre zaga pare no. Chung nuhmo ta jemon, chini Ulta Sora wo resettle ongmo bai Raima Valley yo tini yo chung keha zaga mai ha. Chini Bru onek aro wo chance mai nai rao tongmo, je political ni haba wo na. Khe omo population bar tongmo ni sathe sathe yo chini brouh mai ma taklai mai pho no mai ha chini Tipra Motha ni sing yo le chini brouh no mai ha. Khe abo jodi se brang thanng ya ming khe chung aro wo dabi khe ma pho no kraoh mano. Ma khe population pho banai nang phimo ba. Khe Kanchanpur wo le chung je jat khe pho chung Bru no paima le sale kraoh mano ong ha. Ami bodei rao pho no chung ma chunglai nai chini future bai ye. Khe buskang wo onek mane bo close door wo se, pah le abo camera wo se, Facebook wo salai tongmai ya. Je delimitation ni kauma rao. Tara no jora VC rao ta khanai, mang pho brekhe brekhe ye, mata khe ma, VC yo nang no khosing re ma rao. Bandarima, West Bandarima, East Bandarima, abo ye samung tanglai nai, brekhe develop khelai nai, chung joto leader rao khalai ye samung ma tanglai nai. Abo dei khe ong ha sing khe chung bo Kanchanpur wo, chung bini tola klái nai ya, suso nai ya ma chung. Ang tre bisi kau sa ya, kau no pai kha joto, tre khakchangmo ri.